Kedamtang Jangmi niphai pho arni Nilip MAC constituency keparlo Nilip Democratic Forum mate thihek pen NDF amei along kachetongdun do-an aphanta BJP pensi kachepa-okdun puke ahok kali pusi pini pherangke amei along pen pangdakpon. Lakha ingkoi ra pho Nilip MAC constituency keparlo kedamtang Jangmi niphai pho arni Panjan Right Wing polling station along NDF kangdang amei along BJP asong pen kachepa-okdun pu aphuthak pherangke amei padoponlo. Pini anerlo porphai krehini ra achitim malom Panjan Right Wing polling station BJP local committee kangnipon bangso pherangke amei along kaningjepon atengke Paul Gretson Kathar amethang aphan BJP local ameiphu pu kachipu abangke ahok alam kali pusi pherangke amei along pangdakpon. Itum nelitum alongsi alangli BJP akam nangklemdunbom pu itum kethan kepachobai pen itum dak mei nangpado Paul Gretson Kathar alangli labangso alam keningje pen ponsi nelitum abangke labangso alam ahok kali pu alam klar kechipiponji amatsi nelitum pini nanglithom aphan phai-iklo. Lasi ahoklo, alangli ke BJP a president pusi alangli kechekronglo. Lasi tame nelitum alangliphan abangke nelitum kedamtang anta alangliphan abangke nelitum BJP jitu booth committee along a president puke nelitum alangliphan hokponpe. Atheke alangli ke BJP booth committee anatthu president kali. MAC Pabitra Rongpi aphan ning kachethe athai kave puke angkur kave alam pusi jongpon. Athema Nilip pen MAC keman angbong ke alangli son an keklem kedam keduk kelak aphan kelang kapachingbar thek ke avepinlang pusi jongpon. Pen kopine lason ni tala ani monit do BJP along kedo pen pusi alang surrender dunlo, sitame la alangli lam abangke ahok kali pusi nelitum ta kadokave ta chinilo, pen chinipet BJP a worker atum abangke atumi nelitum chetongdunde. Chini ala dak kedun ke abang chinine atumsi politics pu chinine atumsi kedun chot. Non ta arju-et ba do-et tame BJP a worker, BJP a leader pu abangke hadak initum ke inut ta chetongdunde. Lasi therak meme alam sitame alang acting ong apotsi nelitum pini nanglitum aphan nangchohang nangkok, nanglitum angno nelitum rat pen a supporter chepaklang nangkok ke lahelo. Paul Gretson ke inut kapachobai lapen angkur kachesak thekthe amonit pusi akoi pipon. Anparta NDF mei kedoji pule kethan kali. Sai chotiki arat atum aphan ku nopak keronji pu pensi monit kepha lapen armu kachepa-ongpon pusi ningjepon. Lasi program lo abangke neli dak district pen sitame dak order lahenlo ho. Lasi neli alangli abangke lake kechekrong thap pusi apatumi NDF meeting along sitame alangli president kali. Alangli president pusi, BJP president kechekronglo. Tame alangli keklempon abangke alangli si rat atum aphan kepamanghupon atumi meeting along abangke. Lasi dak alangli ke abangke lapuson kethirkluk mane keklemponji abang amonit abangke alangli ke lapuson amonit kali, alangli ke mane ajar akam keklempon sitame lakh daprang ajat si nelitum theklonglo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.